ya gele fi egui, iye ka la muẹn, ẹdoghu ya o. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egui, iye ka la muẹn. Owẹ te fi egui, wa ma ghe mwẹ gha wa nọ ba. Rhunmwuda ne ọ kọnkọn, rhọkpa ma khuẹ vbe ovbi ẹzẹ o. Ne ọ kọn ne ọ giọngiọn, ọnrẹn iye ka mu egbe ye, wa ghe o. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egui, iye ka la muẹn. Agbọn wẹ emwi dọmwa gbe o, wa ma ghe mwẹ ẹghẹ do. Uhunmwu ne ọ gha gbe ọmwa ru, wa ma ghe mwẹ ne agbọn gie ọmwa re o. Ẹi mwẹ lahọ, do su mwẹ o, ẹi o lahọ o. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egui, iye ka la muẹn. Ọkpẹghẹ te kọkọkọ vbe owa ghe rhumọ itie dudu vbe owa. Ayanmwẹ ne ọ tie oya o, ne ọ kpa vbe tuoli iguẹguẹ vbe owa. Ne ẹdẹ ya gbe, ne ẹdẹ ya gbe ghe ne ya te khin. Mẹ ọkpa gha re, ọ ye mwẹ na mwẹ ya fo wuẹ. Sokpan gha sọn ma bu nẹ, ọ ye mwẹ gha van ghi bu. Ovọn sẹ yi, ọ ye mwẹ ye ne ọ gbe iwẹn ẹse, wa ghe o. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egui, iye ka la muẹn. Ọmwa ne ovbi iye ma wẹ emwi ọnọ na ya miẹn rre ovbi iye. Oye mwẹ ghẹ yẹn kibo, de emwi ne ọ kibo, oye mwẹ ọ khian gbe yọn ru. Ẹi a gha rinmwian, ne ọ do bu rre, ẹi o lahọ o. Owẹ, owẹ o. Ah. Ewu. Dazi. Eni ka wa wẹ sẹ o. I ma fi ẹbọ. Ah. Ah. Eni ka wa wẹ sẹ. I ma fi ẹbọ ẹdẹ nẹ o. Kí ni a rẹ ma? Ah. Ọna pa na sẹ o. Ẹ ma miẹn eva viọ a die wa ya. mwẹ gbe odogode na. Wẹ ọkpa wa rre ẹgbẹ, wa ghi wan. Ẹo, emwi biẹ ọvbo yi. Party ni wẹ yi. Gu mwẹ ni, gu mwẹ guan. Ẹghẹ fianfian ma, owẹ i khin, I ko ha dee. Ọko. Emwi sunu da wẹ ra? Ra emwi sunu da emwi biẹ? Ẹfianfian ma, ma, ko gu mwẹ guan. Ma, wa tie ne wẹ, dẹgbe nọ wẹ. Odin wẹ khian ra? U gu mwẹ guan. Ẹfianfian ma, ẹ te khian fiọ. Aranmwẹ ẹ ya fi. Ẹ ọmwa na gbọn. Enọ wẹ odin khian ra? Iyobọ te ni ru. U ma gu mwẹ guan, ẹwẹ, I sua ye ọna. Ko. Rẹn ti sẹtin wa rre ẹgbo. Ẹmwẹ ọmọ yi khin, ẹ giẹgiẹ ọmọ. Ekhọe ne u da ya we mwẹ, ekhọe ne ọ ma nọ. I khian sisi tua ye ọna. Wa, erha ọmọ ẹre khin. A rhe miẹn wẹ Ọbafi, wẹ Ọbafi ghẹ i jo, ra owẹ i khin. Iran te sua ye ẹgbogo na, ọmwa rhọkpa i rre emwa. Ma họn. Lele mwẹ iran rrie owa. Ma họn. Kpagbe. Yan. Yan. Ẹdo, Ẹdo, obele fo zigbe nẹ ghẹ zẹ ya ekhian yo. Ẹdo, Ẹdo, obele fo zigbe nẹ ghẹ zẹ ya ekhian. Ẹdo, oye mwẹ ghẹ do vbe ni lẹ binu. Na gbe ma te wu, oye mwẹ ghẹ te mu ye ko. Wẹ, wẹ. Ọbọ khian na. Emwa. Wa. Mẹ kpo. Gele va ru wẹ. Mẹ si. Ya viẹ ye ugha. U rhie la ugha. Rhie la ugha. Ne u sa mẹ gu ẹmwẹ. Rhie, rhie, rhie. Ma vbe wan o. Owẹ o, a ya gele fi egui iyeke la muẹn ẹdoghu yan o. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egui iyeke la muẹn. Wọ si ẹ na, wọ si ẹ na. Wẹ kiri ne mi ẹtẹ mẹ. Okay, mudia na dẹ gbe wẹ, mudia na. Ya vbe ghi ugbọ mi kere ọsọ mẹ gbe na. Ọya. Ude ye wẹ, ya vbe ghi a rrie owa kan, ma lẹke gbe nu wẹ na tẹ na. A wa gbe mi, mi wa re na, mo dia mo dia ma bọ. Ya rrie owa kan. Ya rrie owa ban. Ose. Ee, Adesuwa. Emwi ne u ghi ru, u wa kpa vbe owa rre, wa wa do a ku vbe edian, ma mwẹ gu wa de edian. Ya so wa wẹ, but mẹ do wa lele ma. Vbọ ni na lele wẹ, imẹ vbe ni wo wa. Ọ ma deba ma. Mẹ ha sẹtin wẹ na. Okay, mẹ wẹ ka wẹ. Ẹ o, gi mẹ eva ka gbe. Ẹ, mẹ kue. Mẹ kue ma, okay, okay, ya wẹ, ya wẹ. Ikunu wa ko. Egbọ na. Owo. Baba, ya. Ẹse guagbe, ẹse guagbe. Iguagbe o. Ẹse guagbe, mo gbẹsẹ. Mo gbẹsẹ. Mo gbẹsẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ. Mo gbẹsẹ, mo gbẹsẹ. Ẹrẹgbẹ na. Ihọn, ọ fẹgbe ọkha ne uwa. Ọ fẹgbe. Ihọn, ghe, eba tin rọ ẹ. Vẹvẹ. Uwẹ ba fi vbe ye vbe na. Ne ọ ma nọ, vbe kpọnmwẹ enikaro, kevbe udazi ne ọ ya agbọn ye mwẹ. A rhe miẹn wẹẹ I ma miẹn amwẹ mwẹ mu rre, sokpan egilẹ ne I vbe viọ rre ni, ọ vbe mọ. Egilẹ wẹ tie ne egilẹ gie ni, ọ ma gẹghẹ. Ọ wa gba kun. Vbene uwẹ ta na. A gha vuọ ni, ọ gu mwẹ sẹ owo ye ikpẹn ni. Eba wẹ, guan na ka mwẹ wẹ, owo ne ọ gie ọnii, I ye ikpẹn ni ya. Ya lodẹ. Ẹ o. Kọ na mwẹ. Ihọn. Na mwẹ o. Okhuo ni. Ne ima gba rre ni. Wẹ ọvbokhan mwẹ ne uwa. Vbe erha ọba fi, vbe iko a dee, ẹ i na dekun ẹmwẹ ẹgbo. Ẹ i na wẹ ne ọ lele mwẹ gha die owa. Ọ zẹ ne I na wẹ ne ọ lele mwẹ gha die owa. Ẹ ka ko mwẹ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, I gha mwẹ emwi ne I ra ru ne ọmọ ni vbe ẹdẹ a rrie. Kevbe wẹẹ, ọ ye mwẹ wẹẹ, te iran khuẹ fua ne uwa rre. Mọ na khuo fua owa, na khuo yan owa rre. Ma rere, a rhe miẹn wẹẹ, I ma miẹn emwi biẹ ọre. Ọ khẹke ne I ye obọ ne I ya mu vbe mwẹ, ne I vbe ya muẹn. Vbe a nu gu mwẹ koko ẹe. Egbe ọdẹ gha rrie, a vbe miẹn emwi biẹ ọre. I gha ru vbene u khare nẹ. Ọ fu egbe ọvbokhan mwẹ ne uwa. Wa maa. Ẹko. Ọna i zẹ rhiẹnrhiẹn ọnrẹn. Ẹ o, a i ta ọvbokhan mwẹ ne uwa. Wẹ, ne u ke a gun rrie owa na, ne I ya rhie ruẹ la owa mwẹ na. Eni ruẹ ma rẹn, u ma khama emwi ne a tie ruẹ. Uwa ne I na vbe miẹn ọnii, ne I na rhie ruẹ gha die owa, I vbe nọ ta, emwi ne ọ ya ruẹ rrie owa ni, u ma ta. Emwi biẹ ruẹ nian o, u mwẹ ora, emwi sunu da iran o, u ma gu mwẹ guan. Han? Ọ vbe nọ ye? Han? A vbe tie ọghomwẹ na, I ya mu egbe mwẹ fi na. Han? Ekhọe ne I mwẹ, ekhọe ne ọ ma ne udazi ya wẹ mwẹ, ẹgun mwẹ ya zin. Ọ ya mwẹ mu ẹko uwa gha die owa mwẹ. Han? Sokpan ọkpa nọ, a gha guan ọmọ, sokpan rẹn gu ọmwa guan. Evba nene emwi ye. Udazi ne ọ bo, ọ miẹn fan vbene I ye na. Iran vbe avbe khian na rẹ. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egbe iyeka la muẹn, ẹdoghu ya o. Ọ ka mu egbe gbe otọ, ọ khian fiẹn, ẹdẹ na khian do gie mu. Lotọ muẹn. Gọe, gọe. Ẹgbẹ. Ẹyọsu. Ọ ka mu egbe gbe otọ. Ẹyọsu. Ọ ka nu gie mu. Wa bọ, wa bọ, wa bọ, wa bọ, ọna deba. Ọna deba. Asikọjọ. U ya gbe gbona. Ẹ ta ko wẹ. Wa bọ, bọ. U ya gbe gbona. Ya gbe. Ne ọ ka mu egbe gbe otọ. Ọ ka nu gie mu na, ya do na. Lotọ muẹn. Ẹgbẹ. Lotọ muẹn. Muẹn. Lotọ muẹn. Muẹn. Lotọ muẹn. Yọwẹ, yọwẹ. Yọwẹ, yọwẹ. Ẹyọsu. Yọwẹ, yọwẹ. Lotọ muẹn. Wẹ te mu. Ẹ te mọ. Ẹ te. Ẹ yi, igi sobọ, igi sobọ. Wẹ se dayi. Sika muẹn. Dayi, yọwẹ, yọwẹ. Yọwẹ. Oge nọ. Oge nọ. Oge nọ. Ọma, oge nọ, oge nọ. Ma mu ẹgbotọ. Ma mu ẹgbotọ. Ma mu ẹgbotọ. Wa to oge. Wa to oge. U miẹn kẹn vbọ, u miẹn kẹn vbọ. Dọ wu ọgbọn. Ma dene a. Ne ima na rhie evbare nọ. Mẹ ọga. Vbene wẹ ọga. Mẹ ọga, mẹ ọga. Atubẹ wa na ba ye mẹ harry wẹ ọna. Ọna do mu wẹ iba. Ọna do mu wẹ iba. Emwi na ru wẹ, iwa wọ ma vbe. Eru wa ta. Asẹn. Mi a diẹ. Wẹ ya gbele wa ba fẹ wa ma se gbese. Ojoro ọgbu. Wẹ, wẹ, wẹ. Ọsẹ ọna tẹ kpu na era na. Ẹsẹ yọ. Ìjọba gbọ́. Era ọ iwe mi o. Emi o, era o. Ekwe mu wa. Ọ wa ye tẹ vbe ra. Enu wa na wẹ yẹn khin ne ọ ma gba sakadẹ. Ọ i gba sakadẹ a. Ẹ gilẹ ọrọ khian wua. Ma tie ẹbọ ni ra. Ma tie ẹbọ ni ra ba. Ma tie winna ne ra winna. Ma tie winna ne ra winna. Egbe mu ẹ. Ọ bu egbe mu ẹ. Eru wẹ nọ fi latrine o, ma i ta. Ma i ta, eru wẹ nọ fi latrine. Ẹgẹ, wo isi ọna rre na, de nu isi ọna rre na. Ẹ ra gba sakadẹ a. Nena, nena gba saka. Ọ ya rẹ gilẹ mu wa. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Ẹri mọ ka gbe ni vbe. Ẹri mọ ka gbe ni. Era na do a sun ayọ. Abẹ saka. Era na do a yin era mwẹ ne ọ fi miẹn owo ni yẹn. Ẹ, ogun nọ kala ma wa. Ya gẹrẹ Osamudia mwẹ, ẹdẹ na gbe agbuzo rrie owa, ma gbuzo gbe si. Ọ wa rre a rre gilẹ. Ẹ na buzo ni, avbe amwẹ ne ọ rre ẹvbo ma, iran na rrie ẹvbo ne ọ kẹre. Ọ si ẹre ne ima. Wa ghọghọ, wa ghọghọ ye emwi ẹrẹ. Iyugo na zẹ iro. Ọ si mwẹ nọ. Iyugo nọ gha ka vbe. Ye wẹ gẹmẹ. Rhie mẹ, rhie mẹ. Ọ si mwẹ. Ovbi azẹn. Dan. Wa egbe tie, ẹgẹ, ẹdẹ nọ, egbe tie ẹbọ ne erha mwẹ, iva ọkọ yu wọn. Wa egbe tie ẹbọ ne erha mwẹ, iva ọkọ yu wọn. Ọ rre gilẹ. Ọ gbera. Era rre gilẹ. Iju ọ rre gilẹ. Imu wẹ. Emwi ọ gbuẹ. Imu wẹ. Ogun gbera gbe iju. Mudia nẹ, u ka sọ obọ na nẹ, sọ obọ na nẹ. Igi lelu ọna nuẹn. Wa tie ẹbọ ne erha mwẹ. Wa tie ẹbọ ne erha mwẹ. Wẹ gu mọ, wẹ si mọ obọ na. Sakpọvọ. Kọe. Ẹyọsu. Vbene a hin? Avbe osimọ ni rre ọkpoda ye Osayuki. Ẹyọsu, ọ ma gu iran guan, iran na wa fi obi. Wa, Ẹyọsu na i wa suẹn gbe. Ọ, te ima gha, ima na wẹ ima ru ẹvẹn, ru ẹvẹn na khian ru vbe ẹvẹn ne ima khian, na khian vẹn vbe ẹdẹ na khian do gie mu rrọọ, ẹ ma wẹ ne ima ru ẹ. Ma wẹ na ba wa wẹ kherhe kherhe, ọ na wa fi mwẹ. Ẹ na wa suẹn gbe ẹsin. Ẹ tobọ hia ẹre, ne ọ ya ru obọ vbene a na ru obọ vbene a na. Ẹghẹ ma na gbinna, I na ni fi ẹre vbe ototọ, I na degbe ra. Ọ na mu egbe ra, ọ sẹ ọna, ya eva, eva. Ẹ o, Sagbọvọ. Wẹ ọgbọnmwa, egbe khia wẹ. Dọmwa ne ọ gbe uwẹ vbo, Sagbọvọ? Ya viẹ die owa nẹ. Ah? Ija. Ah, emwi iran na rhie obọ kan mwa. Uwẹ ha fi emwi na mu obọ gbe ni. Uwẹ ma na. Ẹ ti rhie obọ ke gbe mi, gbe evba ni si. Ah. Yo, wẹ, obọ na kẹ wẹ. Uwẹ ma na rhie obọ kan mwa, wẹ via. Mẹ, ọmwa ne ima ni mẹ gbe si, iran, igọnkhọn nọ na mẹ yọ unu vbe odọ ni si. Iran wẹ iran mu ẹre uwu isi gbe odọ ni. Detọ fe na mẹ ma rẹn. Wa wẹ wa mudia hẹrriẹ iran, ma gbe iran gbe. Ọni mẹ. Ghe, ne ọ kẹ ni gha gbe. Ọ wa gbe kpa vbe isẹgẹ na wa ladian vbe awọ ẹre. U ye rua o. Sagbọvọ. Ẹ mọ rua o, ghe ne ọ rua o. Mu mu. Ẹyọsu. Ma wa gbe ẹse, je u ma miẹn rẹn. Ile wa yo wa. Ami uwe ma miẹn rẹn. Ami rẹ ra khe. Ama. Ya make na. Wa ye. Ọ ya ye, yo, ya ye. Ya ye gbe. Te mi ma miẹn rẹn. Wẹ ye gbe. Osanobua, biẹka na. Biẹka na, Osanobua. Ọ miẹn fọ gu uwa. Owẹ, owẹ o. Ugba kẹghẹ, ọ do ya mudia kpẹ mwẹ. So, I ma i gualọ vberriọ ni. Ẹse, ẹmwẹ mwẹ. I ghẹ te rhie vbe asọn, I ya wa miẹn ivbi kherhe, I wa bẹghe wẹ. Ọ siẹ. Wẹ I ka tama wẹ ẹtin, rhunmwuda I wan mwẹ nẹ. Sẹ Sonia, ẹ ye tuọ ni ma mwẹ. Emi a rhie uwẹ zẹ wa mwẹ ne a ye owa. I mọ sẹ ne I ẹtin zẹ wẹ ọse. I ma vbe da zẹ ọse eva. Ẹse, uki ne ọ wa ye na, ne I ke wa gu wẹ guan. Te I wẹ mwẹ wẹ, ne I va duẹn ne ima unu ghẹ a. Uwẹ ọni mẹ ghi ru na, ugbẹn I mọ sẹ nẹ, ẹko ni mẹ do sẹ ni mẹ do lele uwẹ a. Si a ye. I ẹtin Sonia, la wowo. La wa ẹtin si a ye na. I ẹtin. Ẹse, ghe khọ mwẹ, ghe khọ mwẹ, gha ho mwẹ. A ho mwa rrọọ, ọ gẹdẹgbẹ. I bẹghe, sokpan I ẹtin. Wa mẹ ẹtin na. I ẹtin la wowo, je mẹ gie mọ. Ẹse wẹ vbe rhie na, ẹse. I ẹtin. Ẹse. Ẹse, ya gbe ofotọ mu gu ẹ. Ẹse. Ya gbe ofotọ rre na. Ẹse. Ẹse, ne uwu na ma na, lahọ, lahọ. Ọghọghọ na, ya gha bọ. Emwi sunu da mwẹ. Ne a na miẹn wẹ mẹ gha yo a zẹ vbe owẹ, I ghi miẹn mwẹ egbe. Ẹvbo na ya, eya ghi gie mwẹ. Eya ghi gie mwẹ ọvbokhan mwẹ. Ọ vẹ mẹ wẹ, emwi sunu da mwẹ. Emwi sunu da mwẹ ọvbokhan mwẹ. Mẹ, mẹ, emwi rhọkpa i sunu da wẹ. Owẹ ne u ka khin ye khin. U ma fi werriẹ, u ma wẹ ne u khin, ne u ka khin ni, u ye khin. Yeah. Nẹrẹ, ọ te ye nẹ, ne u fi oha werriẹ. Fi oha werriẹ na. Te u gha gberra ghe ẹvbo ne ukpo gie vbe odọ ni. Ẹhẹn. Ọ vbe gberra vbe odọ ni, egbe emwi iran vbe fi werriẹ. Mo bẹghe mwẹ egbe tuma. Emwi ne uwẹ ta na, de ne I ma he ru vbọ re? De emwi ne I ma he ru vbọ, I fi oha werriẹ ne u gba nọ khin, vbene a gba ghẹ erriọ ghẹ ye ye ọvbokhan mwẹ uwa. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egui iye. Ọmọ, ọmọ, ọmọ nẹ, emwi ya fi wẹ nẹ, ẹwẹ. Ẹwẹ. Emwi ọnrẹn. Owẹ ne okhuo ne u ka khian, u yi khin. Ẹ i ru rhọkpa. Yo. Odu ni. Yi. Mẹ ne u wan gho rororo. Ne ọ gha rhie isi da mwẹ. I ta wa. Emwi ya fi werriẹ nẹ. Emwi ẹ. Wa miẹn wa. Egilẹ ghi rrọọ la wa. Vbene a miẹn wẹ, I yo, ọ gha gualọ ẹre, I yo wa. Ma miẹn na ni. Egilẹ wa rrọọ la wa, ne ọ ye mẹ. Ogun ya lu wọn ẹbọ ọdọn. Emwi ya so gu. Kudure. Emwi ọnrẹn. Emwi ya fi werriẹ. Emwi ya fi werriẹ, emwi ya gbe so fi werriẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ gbe. A gha rhie okhuo ye mwẹ rrie oye, wẹ sẹ gbe. Ẹdo, Ẹdo, obele fozigbo nẹ ghẹ zẹ ya ekhian. Yo. Ẹdo, Ẹdo, obele fozigbo nẹ ghẹ zẹ. Oseghe. Eo. Tin, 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 tin. Ẹdo oseghe nọ. Ẹdoseghe nọ. Ẹdoseghe nọ, una ya ye egbe rre o, oghian ọmwa o. Ewu. Wẹ vbe unu egbe, ne a ya ye egbe rre. Odaro ya ye oghẹ sẹ ma wi gha khan ma wi na. A gha ye egbe ka vbe asi, a gha ye egbe ka vbe ẹmwata. A ghi de vbe agbọn o, ye o, oghian ọmwa o. Ewu. Baba. Ta. Baba. Ee, ọmọ. Ẹ yọ sunu ọmọ. Ọmọ. Ee, vbọ sunu yi? Atakọ ne odẹ ne u mu rre. Ọ ma sẹkẹ ne ọ khian kpa. Mẹ ugbẹn sẹ otọ ọgbẹe ọkpa ne ọ vbe kpa. Ọ ma sẹkẹ ne ọ A ni ghi wọ ya, dọmọ ne uwẹ guan kan. Atakọ ne odẹ ne u mu rre ni, a ma vbe rre owa na. Atakọ ne odẹ ne u mu rre ni tuẹn ni, ne ọ ma ma ni. Ọ ma sẹkẹ ne ọ khian kpa. Ẹmwẹ ke ne ọ rrie. Emwi ma na miẹn otọ emwi ne ọ vbe ọmọ ni. Uwẹ? A wa gua. Ẹmwẹ ke ne ọ rrie. Ẹ o. Iyo. Baba, wẹ a wẹ ma sẹ ne ọ sunu nẹ dia ma. Wẹ na khin vbọ sunu nẹ dia. Vbene mẹ wa gba sẹ ne mẹ ya yo owa. Ẹ, vbene mẹ wa gba sẹ na na. I wa ya yo owa. A ghi kpa vbe tu unu. Ẹ, baba. Ọni wẹ. Wẹ a wẹ mẹ wẹ, u mu dan ni. Ẹ, ọ si eni ya fẹ ne ọ gha sunu vbe ẹdẹrriọ, mẹ yo owa dia. Na miẹn wẹ, I wa vbiẹ vbe asọn, ọ na kua mẹ yọ mẹ ko vbe imina. Ọ na kua mẹ yọ mẹ ko vbe imina, baba. Ẹ, ọ sun, yo be va gun nuẹn. Iye avbe bọbọ na ne uwẹ gbe na, ọ ma sẹ ne ọ ma ya hiẹ ye owa na, ọ rara gha miẹn imina dan ne ọ ma ma vbe owa. Erha mẹ ya bi uwẹ a? Baba, wẹ. Erha mẹ ya bi uwẹ a? Ẹ o, ẹ ne uwẹ ya mu dan ni rre, emwi ya ya fi wẹ rria. Ma ma tama egbe wẹ egbe ọ khẹ ma vbe owa. Wẹ miẹn imina kpọkpa, wẹ vbe ke ne eyi na vbe khuo ma khian imina. Wẹ a wẹ ma emwi ya fẹ ne ọ sunu kẹdẹ do a de baba. Wa vbe ọtuẹn wa ya gualọ emwi ne ọ lọ gua. Ẹ, ọmọ ni ma ọkpa eva. Vbene ima na miẹn otọ emwi ne ọ ru ọmọ ni nẹ. Ẹ kpa ma, owa mwẹ na khin, ẹ owa wẹ. Mẹ ọ yan wa yọ sunu. Unu na miẹn otọ emwi ne ọ sunu vbe owa na, wẹ miẹn otọ ima vbe ọ yi mẹ fo. Ẹ o, ivbi uwẹ, emẹ eva kpa gun uwẹ mẹ vbe agbọn, wẹ miẹn otọ ima fo, na miẹn wẹ otọ ẹre ọ ya miẹn. Ẹ, uwẹ imẹ ke unu na miẹn atakọ ne odẹ mu rre, ke irẹn ke ẹmwẹ nunu, u wa mu rre, u do mu fi owa mwa na. Egbe ma wẹ egbe ọ ghi ma. Ẹ yọ sunu, inu wa, wọ tuẹn ye bu uwa ya si, ọ lọ uwa yọ sunu. I ma si, baba. Mẹ ẹ gbọdọ te gbe uwa. Ẹ ma gbọdọ te gbe uwa yọ sunu. Sẹ ọvbokhan ni a re, ọ ma ọkpa eva. Wa, sẹ ọvbokhan ni a re. Baba, baba. Ekene ku rrie na. I ma rẹn o. I ma rẹn, wa yo mu mẹ. Ọni mẹ. Ẹhẹghẹ. Wa ru emwi sẹ vbe ẹbo yan. U mu arriọghe ne ogie. Rhunmwuda mẹ, mẹ dẹ ne u khian ọbo, ne ọ si mwẹ ọhọnmwọ, u ọbo. Baba, mu arriọghe ne ogie, ne u tama ne ogie wẹ ghe ne ọ sunu, a kevbe asuan gba oghe ẹre. I mu arriọghe ne ogie yọ sun. I wẹ I mu ẹre khian, mẹ ọ yan wa. Vbene ima na miẹn otọ emwi ne ọ ru ọmọ ni nẹ. Ẹ kpa mwa. Baba, erha uwẹ khian sa mẹ sẹ. Ẹ kpa mwa yeye, mẹ ọ yan wa mwẹ. Ẹ o, erha uwẹ khian sa mẹ sẹ, baba. Ẹ si blo a, dẹsẹ ne u mẹ. U wa mu tutu do mu ye owa, baba, ne ọ gha ma. Di uwẹ ne ọ ye rre owa erha vbe ye. Ẹ ru khian ta. Di uwẹ ne ọ ye rre owa erha vbe ye na. Gẹ, vbene ọ ye na. U ma mu ẹkpa owa na rre. Wa va ma wa. Dẹzẹ gbẹ, ẹ uwẹ, dẹzẹ gbẹ, ta kẹnẹ ọ dẹ gbẹ, gbẹ, gbẹ. Ọ ma wọ mẹ ne ọ wu vbe odẹ. Ẹ yọ sun, danmwẹ gbe ghe. Danmwẹ gbe ghe yọ sun. Vberriọ nọ a? Danmwẹ gbe ghe. Ọ ma kpakpa. Ya khama mẹ ọ yan wa na. Ọ ma ni a, baba. Mẹ ọ yan wa na, mẹ ọ bọ wa na. Ọ wẹ ni mẹ nọ, wẹ ya yọ ghe ra. Mẹ ọ yan wa na. Wẹ ya yọ ghe ra. Ẹ, ọ ghe ni mẹ. Ọ ghe ni mẹ kpasẹ mẹ na do bọ na. Wẹ ya bọ wẹ yọ sun, wẹ ta yi. Wẹ. Ta kẹnẹ ọ dẹ. Ọ ma wu ọ miẹn ne ọ wu vbe odẹ. Utọ ghe. Mẹ. Utọ ghe. Mẹ na yọ yọ. Yọbọ, yọbọ ka. Egbe nọ wẹ na yọ. Yọbọ ka. Mẹ, ọ na sẹ mẹ gbe. Mẹ yọbọ ka yọ sun. Wa, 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 wa. Yọbọ ka. Wa miẹn nian. A wa bẹ yọ a. Ahin ta wa, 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 gbọn. Erin yọ, erin mi ni mi na dan. Iran vbe ọtiẹn. Wa, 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 wa khian uhunmwu dan fi ẹvbo. Emwi dan ne uwa ma sẹ ne uwa ya miẹn ne mi na dan yọ. Ẹ yọ sun. Ẹ yọ sun o. Ẹ yọbọ ka mọ ni. Oko. Ẹ yọ sun. Wa ya wa gha dee o, ọtata vbe suẹn nẹ na nian, ọtata vbe suẹn nẹ, Ọtata TV. Subscribe to it. It's the best TV so far. Productions that you watch there, they are, mwah. I'm in this very production coming up. You'll get it soon. Subscribe to Otata One TV. Yeah, hello everybody. My name is Joseph Nwawo, Nollywood actor, and I'm the president of the Edo Artists Association of Nigeria. You know what? Subscribe to Otata One TV. Subscribe to Otata One TV. Subscribe to Otata One TV. See, my name is Osawe Eweka, a Nollywood actor. I want you to subscribe to Otata One on YouTube. Subscribe so that you'll be the first to be notified. when we drop any content. Just subscribe. Ọtata One on YouTube.